I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata, Bapa arah Ia. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 317, sada ras si peduaken. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, i bas jam erpagi-pagi sendah Tuhan reh kami ngadap ngataken bujur man baNdu, erkiteken iberekenNdu denga kesempaten man kami anak-anakNdu, lako muji ras pebadiaken gelarNdu i bas wari MingguNdu si badia sendah. Bapa, i bas paksa enda amin gia kami anak-anakNdu pulung i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Tapi tek kami Tuhan si mereken gegeh kengasupen man kami, guna muji ras pebadiaken gelarNdu. Bapa, i bas paksa enda ertoto kami. Tangkas matandu ngidah ku tengah-tengah kegeluhen kami, terlebih bangsa ras negara kami, bage pe i bas ingan kami tading i Tanjung Morawa enda. Maka seh i bas paksa enda Tuhan, Covid-19 enda lit denga i tengah-tengah kami. Seh maka erbahanca kami la banci pulung i tengah-tengah rumahNdu si badia enda, muji ras pebadiaken gelarNdu. Bapa, mekuah atendu, i bas kami ngalaken Covid-19 enda berekenNdu gegeh kengasupen man kami kerina anak-anakNdu. gelah tuhu-tuhu kami megegeh, janah ngasup kami ersembah dingen erpengendes man bandu saja. Nandangi kerina kekelengen kami, si banci jadi i bas paksa enda ngenanami kiniseran kerna COVID-19 enda, Tuhan. Berendu gegeh ras kengasupen, gelah ia pe tetap ngasup erpengendes dingen ernalem man bandu. Nandangi pemerintahen kami pe, tole berendu gegeh ras pasu-pasundu, gelah ia pe tetap ngasup erbahan si mehuli guna banci mengatasi COVID-19 enda, janah i bas paksana enda pe banci berakhir i tengah-tengah kegeluhen kami nari. Bage me Bapa, endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu saja. Tuhan si nemani ras si ngajari kami, gelah i bas perdalinen kegeluhen kami pe, amin melala perbeben ras percuban kami, tetap kami ngasup ngalakenca i teruh kuasa ras penampat Tuhan. Enda me pertoton ras pengarapen kami, Bapa. Reh kami ertoto i bas AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sipuji ka Tuhan, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 362, 1 seh si peteluken. Alemindu aku bas dosangku, alemindu aku bas lepakku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosangku. Si la payo dem i bas geluhku, ngaku aku bandu, o Yesusku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosangku. Seh paksana ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas wari Minggu si badia sendah. Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Ketangkasen 15 ayat 1 seh si peempatken. Ulihi kami i bas Ketangkasen bindu 15 ayat si pemena seh ayat si peempatken, enda iogeken kami secara tunggal. Kata Dibata bagenda nina, Malekat ras ukumen si perpudina. Kenca bage, kuidah ka sada tanda si mbelin dingen si erbahanca ate mamang i langit. Lit pitu malekat maba pitu mara e, e me mara si pendungi. Sebab enda me tanda pernembeh ate Dibata si perpudina. Jenari lit kuidah tempa-tempa bagi lawit kenca singgur ras api. Kuidah pe kalak si enggo menang ngelawan rubia-rubia ras gana-gana e, bage pe menang ngelawan kalak si gelarna itandai alu numbur. Kalak si enggo menang enda tedis i tepi lawit, kenca janah njemak kulcapi si enggo ibereken Dibata man bana. Iendekenna ende-enden Musa, suruh-suruhen Dibata e, dingen ende-enden anak biri-birina. O Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, seh kal belinna perbahanenNdu, si erbahanca ate mamang. O Raja kerina bangsa, seh kal bujurna perbahanenNdu, seh kal payona pendalankenNdu. Ise kin la erkemamangen man baNdu, o Tuhan? Ise kin la nggit muji gelarNdu, Kam kap ngenca Dibata si Badia. Reh me kerina bangsa nembah i lebe-lebeNdu, sebab kerina ia enggo ngidah perbahanenNdu si bujur. Seh i jenda kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita kerna Kata Dibata. Tuhan Dibata, Bapa kami, si tuhu-tuhu erkuah ate nandangi kami. I bas kami mbentasi wari-wari kami, Tuhan, enggo igejapken kami perkuah ateNdu tetap nemani kegeluhen kami. Dage i bas wari Minggu enda malem kal ate kami tetap denga kami lit i bas kuasa ras kemulian Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhen kami si ibentasi kami sada minggu enda ndai. Dage Tuhan Dibata, ngerana Kam nandangi kami kerina i bas wari enda, sebab kerina kami enggo sikap megiken kataNdu. Anak-anak Tuhan si genduari lit i tengah-tengah rumahna sekalak-sekalak. Tetap yakin kami, ibereken Tuhan pe tetap man bana persiapen i bas ia ndengkehken kataNdu si badia. Ngerana dage Kam, o Tuhan Dibata, sebab kerina kami enggo sikap megiken kataNdu. Amin. Senina-senina ras turang, Shalom mejuah-juah i bas minggu enda si nigelari Minggu Kantate, e me Minggu Rendelah. Sendah ibuat perenungenta arah Kitab Masmur 150 ayat 1 seh ayat 6. Kuogeken man banta kerina. Pujilah Tuhan! Pujilah Tuhan i bas rumahNa si badia. Pujilah kuasaNa i Surga. Pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mbisa. Pujilah Ia erkiteken kemulianNa si meganjangna. Pujilah Ia alu ngembus terompet. Pujilah Ia alu suling ras tanduk. Pujilah Ia alu malu gendang dingen landek. Pujilah Ia alu kulcapi iher ngembus sarune. Pujilah Ia alu penganak. Pujilah Ia alu gung si erbolo-bolo. Pujilah Tuhan kerina si erkesah. Pujilah Tuhan. Seh i jenda kerna pengogenta. Shalom mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, khususna kam kerina kekelengen kami Runggun Tanjung Merawa Kanan. Sehat ras mejuah-juah kita kerina i bas wari enda. Tetap kita yakin maka i bas situasinta genduari, aminna pe kita langa banci beribadah i bas bulan enda, tetaplah kita erpengarapen maka Tuhan Dibata tetap nemani kegeluhenta. Senina ras turang, i bas minggu enda, Minggu Kantate enda, Minggu Rendelah. Minggu Rendelah enda mereken erti man banta maka minggu enda kita kerina e me tinepa Dibata si mbaru, si tuhu-tuhu muji ras nembah Dibata i bas kerina kinimbisan si ibereken Dibata, kemahakuasaan si enggo icidahkenNa nandangi kita. E maka la lit alasen kita guna la muji Dibata i bas minggu enda, maka minggu enda kerina kita i bas pusuh si mbaru, reh kita man Dibata alu ngendeken puji-pujinta. Senina-senina ras turang, adi ngerana kita kerna pujilah Tuhan i bas Masmur 150 sendah, maka sieteh Pujilah Tuhan i bas awal ras pujilah Tuhan nina i bas si terakhir. Enda me sada pengogen bas perenungenta minggu enda si ncidahken man banta maka Masmur enda e me Masmur si terakhir i bas kitab Masmur, sekaligus enda me penutup Masmur Haleluya. Masmur Haleluya enda e me Masmur 145 seh ku 150. E maka Masmur enda ibuka ras itutup alu seruan, "Haleluya, pujilah, pujilah Tuhan." E maka seruan enda guna memuji Tuhan, bukan erkiteken Tuhan e ingin dipuji-puji. Labo atena Tuhan enda ingin manusia membuat Dia supaya terus dipuji. Tapi bagi enggo sieteh maka kita muji Tuhan enda, Ia isanjung, Ia ndatken pujin-pujin si luar biasa, erkiteken enggo siidah, e me ungkapen sada iman ras refleksi iman kita yang terdalam. Iman refleksi kita yang terdalam karena kai? Berkat-berkat Tuhan, kebaikan-kebaikan Tuhan i bas kegeluhenta. Bage pe kerina kemulian ras kasih Tuhan yang besar yang sudah kita renungkan, yang sudah kita terima dalam hidup kita. E maka pada akhirnya kerina perenungen kita e tentang pengalaman hidup kita sendiri. Tentang apa perbuatan besar Tuhan. E maka alu bage kita ngasup ngataken, "Haleluya, pujilah Tuhan." Senina-senina ras turang, i bas Masmur 150 enda kita belajar banyak hal. Melala kal kita erlajar i jenda, senina ras turang. Mengapa kita memuji Tuhan? Bagaimana kita memuji Tuhan? Dan siapa yang memuji Tuhan yang sebenarnya? Senina-senina ras turang, adi siidah ndai i bas ayat si pemena, ikatakenna, "Pujilah Tuhan, pujilah Tuhan i bas rumahNa si badia." Artina i bas wari enda, di mana tempat kudusnya? Si lit i bas cakrawala nina i bas berbahasa Indonesia. Si tuhu-tuhu megegeh, tempat yang kudus, yang kuat. Em artina tempat kemuliaan Tuhan Dibata. E me i sorga. Tapi si disebutken dengan memuji Tuhan tempat yang kudus enda adi bas bahasa Indonesia tentu tidak hanya merujuk pada apa dan pada suatu tempat saja, tapi enda pe bahwa pujian kepada Tuhan terjadi di sorga. Artina la hanya di bumi, tapi semua yang ada juga di sorga. Sebab kai, senina ras turang, pujian kepada Tuhan tidak terbatas oleh tempat. E maka i bas Masmur 148 lit je katakenna maka tempat memuji Tuhan adalah di sorga dan di bumi, nina. Banci kari ogendu. E maka nina, di sorga malaikat dan bala-bala tentara Tuhan memuji nama Tuhan. Tetapi di bumi semua ciptaan-Nya, kerina si erkesah memuji nama Tuhan. Enda ndai si oge, e maka pujianta man Tuhan e la ibatasi oleh tempat. Di gereja kita memuji Tuhan, e bersama-sama dengan kerina umat Tuhan. Tapi erkiteken keterbatasan situasi si genduari, la banci kita kena reh pulung muji Tuhan i gereja, tapi lit denga ka ingan si deban, e me di rumah kita masing-masing. Kita memuji Tuhan bersama dengan keluarga yang telah dikuduskan oleh Tuhan. E maka kita memuji Tuhan di tempat pekerjaan kita, di tempat usaha kita, di tempat di mana pun kita berada ditempatkan oleh Tuhan, di situ kita memuji Tuhan. Di tempat memuji Tuhan itu adalah bersama dengan tubuh, roh, dan jiwa kita yang juga telah dikuduskan oleh Tuhan. E nge situhuna erbahanca maka kita ngasup memuji dan menyembah nama Tuhan dalam roh dan kebenaran. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, adi sinen ka gia ndai, engkai kapndu maka kita harus memuji Tuhan? Megati kita rende, "Puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan." Kai kap kita harus memuji Tuhan? Kita memuji Tuhan bukan karena keperkasaan dan kebesaran Tuhan yang hebat. Kai kin e nina ndai bas Mazmur, adi nindu bas Mazmur 103, katakenna je, "Dia yang mengampuni segala kesalahanmu. Dia yang menyembuhkan segala penyakitmu." E banci nindu je, "Dia yang menebus hidupmu dari lubang kubur, dan Dia yang memahkotai engkau dengan kasih setia dan rahmat, dan Dia juga yang memuaskan hasratmu dengan kebaikan." E maka la lit alasan tidak memuji Tuhan, erkiteken Ia, Dibata e, e me Tuhan si luar biasa, yang besar, yang perkasa, yang memberkati hidup kita dengan berkat-berkat rohani dan jasmani. E maka senina ras turang, sue ras enda maka engkai kita memuji Tuhan banci sioge i bas kitab Mazmur 103 ndai, bage pe, pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mbisa, ras pujilah Ia erkiteken kemulian si meganjangna. E maka si peteluken, bagaimana kita memuji Tuhan? Senina-senina ras turang, adi ngerana ndai kita i bas kitab Mazmur sebagai sebuah refleksi dan perenungan pemazmur dalam hidupnya, maka kita memuji Tuhan nina ndai dengan alat musik. Lit sangkakala, gambus, rebana nina ndai. Malu gendang dingen landek, muji alu kulcapi, ihar ngambus serune, alu penganak, pujilah Ia alu gung si erbolo-bolo. Enda ndai ikataken, sangkakala, gambus, rebana, kecapi, seruling, dan tarian bukan artinya bahwa cara kita memuji Tuhan itu hanya dengan musik saja. La kabo bage maksudna. Tidak semua orang dapat memainkan musik. Dahndu melalang jelma lo ia bakat kal bas musik enda. Tapi apakah dia tidak bisa memuji Tuhan? Tidak. Tidak semua orang dapat bernyanyi dengan suara yang indah. E maka dahndu bas gereja labo kerina jelma jadi song leader. Adi enggo jadi song leader ndai enggo banci jadi paduan suara ka kita, enggo bage. Tapi la kap kerina jelma. Apakah orang yang tidak bisa bernyanyi itu tidak bisa memuji Tuhan? Tidak. E maka pada saat kita diam dan kita juga hendak menyampaikan sesuatu kepada Tuhan dan menyampaikan dengan sebuah perenungan dan meditasi, e pe situhuna enggo muji Tuhan. Namun yang hendak disampaikan sekarang i bas mulai i bas Mazmur enda ngatakensa maka bahwa kita tidak diam, kita tidak pasif, kita tidak ada berbuat apa-apa. Tapi lit responta terhadap kai si nibahan Tuhan, e maka si respon cepat. Apakah itu pujian kita melalui perbuatan kita, perbuatan Tuhan yang besar? Ya, jika kita padukan dengan sikap kita, ngaloken kai kin ndai si niberekenNa man banta, ya, tentu enda sada perpaduan yang indah bagi perpaduan musik irama yang indah. Kita juga akan memadukan firman Tuhan dengan sikap dan perbuatan kita, e maka alunannya akan sangat indah. Bage me kira-kira i bas kita ndalanken puji-pujian man Tuhan Dibata. E maka hidup yang memuji Tuhan labo arah perkataan saja, labo arah nyanyian saja, tapi bagaimana buah dari iman kita atas kebesaran kasih dan karunia Tuhan dalam hidup kita. E maka lit je sukacita menyambut dan melakukan firman Tuhan. Meriah kin siakap guna mberitaken firman Tuhan, meriah kin siakap ngelakoken perbahanen si mehuli si ipeseh Dibata si harus kin silakoken i bas geluhta. Itu pujian. Itulah pujian, itulah bentuk-bentuk pujian yang kita berikan kepada Tuhan. Jadi labo hanya arah musik saja. E maka kerina kita erlomba-lomba jadi pemusik. Kerina kita erlomba-lomba ka jadi perkolong-kolong misalna. Lang. Tapi melalui bagaimana perenungan perbuatan Tuhan sebagai buah dari iman kita, kita sampaikan melalui kasih dan kebesaran Tuhan. Ngasup kita i bas ndalanken firman Tuhan, bage pe i bas kita erberita malem sukacita bas kita. E maka senina ras turang, selanjutna adi siidah ndai i bas kata-kata siapa yang memuji Tuhan. Adi siidah ndai jenda nina, kerina si erkesah muji Dibata. Semua yang bernapas, seluruh ciptaan yang diciptakan oleh Tuhan patut dan harus tunduk mengaku tentang keberadaannya sebagai ciptaan Tuhan. Si harus memuji Tuhan, karena kita ini tidak ada apa-apanya. Yang harus kita puji dan sembah itu e me Tuhan. Terlebih-lebih kita manusia si ikelengi Dibata kal. Ikelengina kita ras iberekenna ka pe dirina berkorban guna kita. E maka, selama Tuhan masih memberikan kesempatan man banta bas kehidupenta, apapun keadaan kita, kita tetap harus memuji Tuhan. Melala nge si la bagi ukurta genduari jadi. Melala nge si la bagi ukurta jadi i tengah-tengah kondisinta subuk perekonomian, bage pe i bas kesehatan terutama, bage pe i bas kerina situasi-situasi si jadi i bas kegeluhenta enda. Selama Tuhan terus memberikan nafas kehidupan man banta, la lit alasenta la muji Tuhan. Tetap kita harus muji Tuhan, sebab Tuhan masih tetap memberikan kita satu kesempatan hidup yang luar biasa. E maka setiap saat kita akan selalu menyanyikan nyanyian-nyanyian baru man Tuhan. Engke enda nina ndai, "Pujilah Tuhan kerina si bernapas." Setiap wari, sebab nina setiap hari rahmat Tuhan juga baru yang kita terima. E maka setiap hari juga kita memuji Tuhan. E maka nina kita terus mengikuti irama lagu. E maka ada saatnya terdengar suara yang datar, kadang-kadang lit ka lambat laun, kadang-kadang lit ka suara semakin tinggi, enggo ka cempreng ka sora ndai, macam-macam, bagem kegeluhen enda. Tapi irama si bagenda enda ketika dimainkan dia sangat indah alunannya. Lit tinggi rendah, lit ka deba datar, terkadang lambat laun, lit ka deba kadang-kadang enggo ka erkitikna-erkitikna, lit ka enggo lit sitik je hentakan-hentakan, lit ka i je harus keras lembutna pe ia ipernen. Endam ia si terjadi i bas geluh enda. Geluhta enda pe labo lalap kal mejile sorana, mejile situasina. Lit ka ia tinggi rendah kegeluhen e si jadi. Kadang-kadang kita berada di atas, kadang-kadang ka berada di bawah. Kadang-kadang kita jatuh, tapi bangkit kembali. Kadang-kadang kita juga mengalami ketertekanan, tapi mulihi ka kita semangat. Kadang-kadang lit ka masalah, tapi lit ka kepeken jorena. Kerina e sebuah alunan-alunan lagu, nyanyian si harus siikuti, uga kin si jadi si ibereken Dibata man banta. E maka, adi banci kita terus mengikuti irama kehidupan kita i bas wari-wari si genduari enda, tentu kita pasti akan merasakan bagaimana cinta kasih Tuhan, sehingga kita mampu menjalani kehidupan kita yang betul-betul bersyukur ras muji Tuhan i bas geluhta. E maka senina ras turang, mari sigejapken i bas minggu rendelah, i bas minggu Kantate enda. Mari sinen kegeluhenta. Kita menikmati lagu-lagu yang diberikan dalam kehidupan kita. Kadang-kadang kita juga akan merasakan banyak masalah dan semakin lama semakin memuncak. Tapi lit ka kesempatenta merasakan, semakin hari kita semakin merasakan sukacita, reda, tenang, damai. Rempet ka kari lit ka la bagi ukur. Em rusur terjadi, tapi mari Tuhan memberikan kesempatan kepada kita, maka segala sesuatu yang sudah Tuhan berikan man banta, khususna kita si ibereken Dibata denga kesempatenta nggeluh genduari enda, marilah kita mengikuti pujian-pujian kehidupan di dalam segala situasi. E maka bagendam kata Dibata si seh man banta sendah. Selamat menikmati pujian-pujian kita kepada Tuhan. Mau dalam suka, mau dalam duka, mau dalam berbagai situasi, tetaplah katakan, "Puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan." Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, tetap Kam ipuji ras isembah kami. Janah i bas paksa enda, Tuhan, Enggo terang kataNdu, tangkas kataNdu seh man kami. Kam dage si mpelimbarui pusuh peraten kami. Kam dage si mpelimbarui kerina kiniteken kami, gelah ngasup kami ngendeken lagu-lagu pujin kami, ersorak-sorai i bas gelarNdu. Tuhan, bagendam kegeluhen kami, pertoton kami, pengendesen diri kami arah kataNdu. I bas Yesus Kristus Tuhan kami reh kami ertoto. Amin. Perpulungen, mari ras kita kerina tedis, janah siakuken kinitekenta rikutken kerina kalak Kristen i babo doni enda ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci kam kundul. E maka seh kita i bas nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Nina Kata Dibata i bas Roma 12 ayat 1, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta nehken persembahenta, ras ka kita rende. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu. Geger ras ukur si patut tetap iberekenndu. Pasu-pasundu pemulu gegeh kami. Enggo kap maler me tuhu si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, geluh kami jadi mbaru. Sorana bagi lau maler, peteneng ukur kami. Pasu-pasundu, pemulu gegeh kami. Enggo kap maler me tuhu si ndemi geluh kami. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras syafaatta, ertoto kita. O Tuhan Dibata, ikataken kami bujur man bandu, i bas keleng atendu, enggo banci kami nehken persembahen pengataken bujur kami man bandu. E maka Tuhan, alokenndulah persembahen kami enda. Ertoto kami, Tuhan, i bas paksa enda nandangi kerina anak-anakndu, serayan-serayan Tuhan, pertua, diaken, emeritus. I bas kami melayani i tengah-tengah runggun enda, tetaplah Tuhan Kam si masu-masu kegeluhen kami. BerekenNdu tetap kiniteken si paguh nandangi anak-anakNdu enda. BerekenNdu tetap man bana pe hikmat, kebijaksanan, pengertin, pemahamen, bage pe pemeteh. kerna Kata Dibata, gelah tuhu-tuhu kerina anak-anakNdu enda pe mbages ia guna merenungken ras memahami kerna KataNdu. Alu bage Tuhan, kerina kami anak-anakNdu serayan Tuhan enda pe, tetap kami ndalanken kerina tugas pelayanan kami bagi sentudu ate Dibata. Bage pe Tuhan, banci meriah ukur kami, maka kami enda melayani Tuhan, labo melayani manusia. E maka Tuhan, ajarindu kami kerina i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, gelah ersada ukur kami guna erbahan si mehuli, meningkatken kerina kai si harus itingkatken kami i tengah-tengah pelayanan kami i bas Runggun Tanjung Merawa Kanan enda. Ajarindu kami sada persada, Tuhan, gelah megegeh kami, meteruk ukur kami, janah yakin kami maka kami enda lenga bo sempurna i bas kerina pelayanan kami. E maka Tuhan, Kam si ngajari kami, gelah Tuhan si menyempurnaken pelayanan enda, gelah aminna pe lit tantangen, lit erbage-bage persoalen perbeben, bage pe si la bagi ukur kami, tetap Tuhan si jadi andalen ras palas kami. E maka Tuhan ngenca si nampati kami bas dahin pelayanan enda, gelah tetap pe ukur kami ndahiken dahin enda. Ertoto ka pe kami, Tuhan, nandangi kerina kekelengen kami, si sangana genduari enda, Tuhan, lit i bas sakit pinakit. Kekelengen kami si sangana iisolasi i rumah, e me nora kami, nora pertua kami, Nande Grace Sembiring. Kam, Tuhan, si ngajari ras si mereken kedamen man bana, gelahna tetap ia sabar, bage pe malem atena i bas ia nggeluhken kegeluhenna. Aminna pe COVID-19 enda sangana genduari i bas daging kulana, tek ia, yakin ia maka i bas pengobaten perawat dokter kerina, Tuhan, Kam si makekenca enda kerina gelah malem pinakitna. Tek kami, Tuhan, keluarga, pertua kami, Bapa Grace pe, ras anak-anak kerina, Tuhan, tetap ukurna, dingen tetap ia erpengendes pe man Tuhan Dibata, kerna kerina situasi kegeluhenna. Tuhan, Kam dageken si mereken gegeh kengasupen nandangi keluarga serayanNdu enda. Bage ka pe, Tuhan, ertoto ka kami kerna kekelengen kami, e me Bapa Kipong i bas PJJ Sektor 1. I jenda pe, Tuhan, tetap kami mindo man baNdu, gelah Kam dage Bapa si njamah daging kula kekelengen kami enda, gelah i bas masa isolasina genduari i rumah sakit PTPN 2 pe, tetap sabar ia, tetap semangat ia, janah yakin kami, Tuhan si mereken kesehaten bage pe mpelepas ia i bas COVID-19 enda nari. Bage pe, Tuhan, ertoto kami nandangi pertua kami, emeritus kami, B. Purba si sangana i Pekanbaru. Enda pe, Tuhan, genduari ia sangana lit i bas sakit pinakit. Tuhan si njamah daging kulana, si mpekena-kena ia janah si mereken kemalemen ate, rikut pe ras keluarga si ngerawat ia, Tuhan, Kam kerina si mpetetapsa. Bage pe, Tuhan, ertoto kami genduari kerna kekelengen kami, Bapa Ginta Barus. I ja, Tuhan, kurang kesehatenna genduari, e pe sangana ia i rumah, Tuhan. Kam dage si masu-masu kesehatenna, Kam si njamah daging kulana, pepalemNdu ia, Tuhan, sebab yakin kami, Kam ngenca banci mpepalem kekeluhen anak-anakNdu enda arah penanganen dokter, perawat, bage pe kerina obat-obaten si nipakeken ku daging kulana. Tetap kinitekenna, yakin ia maka Tuhan pasti mereken kesehaten man bana. PedauhNdu, Tuhan, kerina kuasa-kuasa setan iblis, kuasa-kuasa si ilat i bas kekelengen kami enda nari. Gelah la ia nilah pe i bas kinitekenna, tapi tetap, Tuhan, ukurna maka Kam ngenca Tuhan si isembah, bage pe si ipujina i bas kegeluhenna. Bage pe, Bapa, ertoto kami i jenda nandangi kekelengen kami si i bas minggu enda ate kami guna ia pulih, Tuhan. Kam dageken, Bapa, si mereken gegeh kengasupen bage pe rencana ngapuli nandangi kekelengen kami, keluarga Nande Monita Sipayung. keluarga Bapa Darwin Sitepu, keluarga Bapa Yesi Ginting, keluarga Bapa Florentina Barus, keluarga Bapa Raskita Perangin-angin, bage pe keluarga Bulang Prananta Tarigan, keluarga Biring Dharma Barus. Tuhan, enda kerina kari banci jadi erkiteken Kam ersura-sura si mehuli, gelah banci kami siapul-apulen sapih-sapih kami. Bage ka pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi kekelengen kami, si i bas minggu enda enggo ka ianehken persembahen pengataken bujurna man baNdu. Itotoken kami kekelengen kami, Sandro Novandi Ginting, anak kami Permata. I ja Tuhan enggo igejapkenna perkuah ate Dibata, tetap masu-masu kesehaten ras pendahinna. E maka Tuhan dage si masu-masu persembahen pengataken bujurna, janah Tuhan pe si mpengasup ia, guna ndahiken dahinna sehat mejuah-juah ia malem atena, janah Tuhan pe si mbereken pasangan nggeluh si cocok ka pe pagi man bana i bas waktu si enggo itentuken Dibata guna ia njabuken bana. Malem atena Tuhan, iendesken kami man baNdu kekelengen kami enda, anak kami Permata, Sandro Novandi Ginting enda. Bage ka pe Tuhan, itotoken kami kekelengen kami Nande Lusi beru Ginting. Ia pe Tuhan, igejapkenna tuhu-tuhu pasu-pasu Dibata ku tengah-tengah kegeluhenna. Persembahen pengataken bujurna enda pe pasu-pasuNdu Tuhan. BerekenNdu man bana pe gegeh kengasupen kesehaten. Malem atena Tuhan i bas ia ndalani kegeluhenna. I bas masa tuana pe tetap ipujina Tuhan, isembahna Tuhan. Aminna pe melala perbeben i bas kegeluhenna, ipengasup Tuhan ia guna ndalani wari-warina. E maka Tuhan, Kam si ncukupken kerina keperlunna, janah Tuhan pe si ersimulih, mereken kesangapen bage pe kemalemen ate nandangi kekelengen kami. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina rencana-rencana gerejaNdu i bas minggu-minggu enda. Pelayanan-pelayanan kami, Tuhan, i ja pe kerina kami ringan, perpulungenNdu, Tuhan, i bas kerina pendahinna, usahana. Tetaplah, Tuhan, Kam negu-negu ras nopang-nopang ia. AjariNdu kerina anak-anakNdu perpulungen enda pe, gelah tuhu-tuhu tetap erkiniteken man Kam saja. Ertoto kami pe nandangi kerina kekelengen kami si i bas minggu enda si berulang tahun. Ertoto kami nandangi kekelengen kami, Joy Chris Pirlendo Sembiring Milala, Sri Rahayu Tarigan, Gafarel Aprilio Karo-Karo, Theodora Ariana Rehmalem beru Sembiring, Jose Gilbert Milala, Gabriel Christian Tarigan, Hayarudin Sembiring, Luther Maradona Ginting, Epa Kristina beru Sembiring, Jublita Ginting, Nurlaini beru Tarigan, Fika Artiker Arima beru Ginting, Jasmine Sakila beru Sembiring. Kerina kekelengen kami enda, Tuhan, pasu-pasuNdu perpanjangan usiana, sehat mejuah-juah ia, malem atena, usahana, pendahinna, keluargana, bage pe rencana kegeluhenna kerina, Tuhan, pasu-pasuNdu, malem atena i bas ia ndahiken dahinna, bage pe, Tuhan, tetap ia muji ras nembah gelarNdu saja. Bagenda Bapa, kerina pertoton kami, kerina syafaat kami i bas minggu enda, minggu rendelah, minggu Kantate enda, sampatiNdu dage kami, Tuhan, gelah erngasupna kami ngataken bujur muji Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, iendesken kami kerina pertoton kami ras pengataken bujur kami. Amin. E maka seh kita i bas nehken persembahen kolekte ekstranta, tupung kita ngendesken persembahen kolekte ekstranta bas minggu enda, ras ka kita rende. Mari ras kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olaminlah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Berkatlah, saksikenlah kiniulin Dibata dingen pakeken geluhndu mpekena-kena doni enda. Guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, demi dingen pekena-kena doni enda guna kemulian gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.